Nɛr malä kɛn nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ den ruac den jɛ liŋ kɛ kui̱ mal kä mɛn ca wä la rɛy wec kä Maiwut County. Ɛn mal dan ca wä la rɛy wec kä Maiwut, ɛ mal mi guic kɛn ɣöö bia mal mi gɔaa. Ɛn walɛ cäŋ kä 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ kä Nuer Online TV dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn kuec kɛ channel ɛmɛ. Banɛ cu rɛy ruac dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ tin kɔn ti ci rɔ diɛn la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn pay wä. Nɛy ti ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ ro̱l Nuɛri, ji̱ luaak Kuɔth ti ŋuan, cikɛ wen wi̱ni cu mɛ nath tin kɔn tin cia ji̱ luaak Kuɔth bä. Ca lat ɛn ɣöö mal ɛn ca wä la rɛy wec kä Maiwut County ɛ Nuɛri diaal tin la la̱t Kuɔth Nhial cikɛ tin diaal tin go̱r kam, tin go̱r mal kɛ ci kɛn kɛ thiäŋ, cɛ tekɛ kuak ti ci kɛn kɛ naŋ ɛn wi̱ni, kɛn kuak ɛ tɔ ca lat ɔ kɛn kuak tin kɔn tin dee wä cam kiɛ kuak tin kɔn tin ce̱tkɛ kɛmɛni, kuamni, kɛnɛ tin diaal in kɔn tin dee na jakä ɣöö ba ruac mal kɛn mɔ ba jɛ la̱t ɛ gɔaa. Kɔn naath mi thilɛ mi cam kɛ kiɛ thilɛ mi nyuun naath kɛ jɛ rɛy wec kä Maiwut, cäŋ mal bä cɛ dee kɛ gua̱a̱thdɛ. Ca lat ɔ ci kuak tɔ̱tɔ̱ cikɛ cup rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɔ ɛn tha̱a̱ŋ kuakni bä kiɛ tin kɔn ba cam, tin kɔn nyuun naath kɛ kɛ, ca lat bä ɛn ɣöö nööŋ kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Juba, ɛ lo̱ ci nɛy ti ŋuan kɛnɛ lo̱ŋ, ci kɛn mɛ, ci kɛn rialikä kɛ ɣöö bɛ a duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kuakni ka̱n kɛ kɛ Ethiopia kä Gambela kua naŋ rɛy wec kä Maiwut kɛnɛ tin nööŋ kɛ kɛ kui̱c ɛmi. Ca ni mɛ ca lat ɔ, cɛ tuɔɔk inɔ, ci mal mɔ ca jɛ tok, kä ca kuak tin kɔn tin dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee thil wän, ca kɛ jek kiɛ ca kɛ rialikä. Jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi dee thin a ban jɛ lɛn liŋ kɛ gua̱a̱th in bee, cɛ wee diɛn mal bi kɔn a liŋ ciaŋ gua̱a̱th dan jɛ tuɔɔk. Go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee nyiŋ mal ti̱ti̱, dee kɛn a wä rɛy jam kɛ nath in kɔn in go̱r kɛ liɛŋdiɛn kiɛ tin nhɔakɛ liɛŋdiɛn. Nuɛr diaal cikɛ cup rɛy wec kä Maiwut kɛ kui̱ mal kä mɛn ba wä la̱t in wi̱ni. Jɛn dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.